Manigim sa atong women's volleyball dayon. Side out, side out. May champion ha ang team Consolacion. Ang team lang ni Joanna Kalay, Trixie o Nilindi. Todak sa ang team Bulho. Oh, servisyo Trixie para uno. Game 3, manigim na niya. Trixie. Nancy, out ball. 1-0 na, 1-0. In favor of team Consolacion. Servisyo Trixie. Kalay. Turubi. Wait. 2-0. 2-0 na, 2-0 ha. Servisyo Trixie. Janice to Kalay. Janice again. Answered by Joanna. Pasok. Cuatro 0 na, 4-0 na. Kini para 5. Lindy to Ella. Joanna. Wait. 5-0 na, 5-0. Okay na atong bakbakan diri sa kainsikan Consolacion na Cebu under ni sa Jumaruma and Pitik Partner Promotion. Organized by Konsehal Joel Montalia. O 6-0 na, 6-0. Sa atong game 3 manigim. 6-0. O gisponsora niya sa barangay officials diri sa Insikan Consolacion Cebu, headed by their barangay captain Aris Balaba Jr. Servisyo Janice. Gani. Ano madama, gamay lang madama. Okay. Servisyo Janice. Lindy, out ball ang tira. Size 2, servisyo Janice para 3. Janice. Wait. 3 size. Servisyo Janice. Janice again, 2-shot combination answered by Trixie. Nancy. Ruby. Ang magkakapatid. Nancy and Ruby. Boring in. Pasok. 4-6 na. Servisyo Janice. Para 5. Trixie. Ruby. Pasok. 5-6 na. 5-6. Mahabol ang team Bulho Talamban sa ating game 3 manigim. Servisyo Janice. Ruby again. Bagusang Kalay. Hiba si Janice. Cinco size side out bola sa team Consolacion. Servisyo Lindy. Ella. 7 size. City 5. Servisyo Lindy. Pasok na naman. 8-5. Servisyo Lindy. Nasi, may oplok ang tira. 9-5 na. Servisyo
Lindy. Janis. Side out. Sara Kabala. Servisyo nila para size niya. Janice. Overhead to the rescue si Ruby. Grabe pa itira ni Trixie. Ay, Lindy. Mila. Joanna. Nako. Hindi nakuha sa team Bulho ang bola ni Joanna. Servisyo Joanna. Pasok. Wait. Jis na. Ano sa Manjari? Kaya servisyo Joanna para 11. Ube, Kalay. 11. Servisyo Joanna para daw. Taog na. Minaog. 3 ducks ang team Bulho sa ating konsolasyon. Congrats Joanna, Kalay, Lindy at Trixie.